A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic, meih mbuo yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Ih hnoi mbuo mangc gaax gorngv taux deix ndau waac, mbuo gorngv hnyouv ga'naaiv aqv, mbuangz caux maaz buoc nyei jauv-louc, i mbuangz-maac nyei jauv-louc nyei nor maah. Maaih mienh gorngv se gorngv mangc gaax mbuo mienh nyei jauv se ndaauv nyei, gorngv taux naaiv deix jauv naaiv dangh mbuo manc-manc gorngv muonc taux naaiv deix jauv oc. Ih zanc mbuo beiv dangh naaiv nyei mienh waac, mbuo gorngv mbuonx-ndeic nyei mingh, mbuonx-ndeic nyei tiux se bun cing gorngv siepv nyei za'gengh huaang-huaang zaang-zaang nyei mingh taux hnangv ziouc hnangv ndaix nor nyungc waac mbuo gorngv mbuonx-ndeic nyei, za'gengh mv zeiz hungh hec siepv nyei nyungc waac oc. Liuz nor, aav dangh mbuo juangc jienv muangx dangh nzung ndaangc oc. Liuz mbuo manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. doic mbuo muangx baac nzung liuz nzunc mbuo gorngv taux ndau waac mbuangh maac nyei jauv, i mbuangh maac nyei jauv. Mbuo mienh nyei leiz se gorngv haaix dauh zoux mbuangz, mbuo za'gengh oix zuqc ndoqv jienv nqorngv diev, ndoqv jienv nqorngv muangx, muangx haaix dauh, muangx ong-buoc, muangx maa-buoc nyei waac. Ninh mbuo hnangv deix nor hatc mbuo, hnangv deix nor zoux mbuo yaac oix zuqc diev. Mbuo maiv leiz nzaeng, maiv leiz gorngv haaix nyungc ga'naaiv. Liuz mbuo mienh nyei waac maaih joux ninh mbuo gorngv, zoux mbuangz oix zuqc zoux taux zuangx, zoux laangh oix zuqc zoux taux dangx jaangh. Gamh nziex nyei zeiz nyei saah? Zoux taux zuangx mbuo hiuv nyei fai? Zuangx wuov joux waac se gorngv taux haaix nyungc? Gox deix baan hiuv oc, lunx deix nor nziex maiv nangc hiuv. Zuangx se daic, zoux taux daic aqv, yietc liuz yietc seix zoux aqv, mbuo maiv haih biaux, yaac maiv haih ndutv taux mv deix jauv. Se gorngv mbuo dingc hnyouv oix dorng jaa, mbuo mingh zoux mienh nyei mbuangz, mbuo za'gengh oix zuqc yietc liuz yietc seix zoux aqv. Mv bun mbuo aengx hungh huotv fai zoux i ziex hnoi kouv deix mbuo ziouc nzuonx biauv. Mbuo haiz mv siaaux mbuo ziouc nzuonx lorz domh mienh mv duqv, weic zuqc leiz cuotv daaih bun mbuo yietc seix yiem naaic zoux taux muotv seix aqv. Se gorngv mbuo mv muotv seix se daaih domh mienh muotv ndaangc hnangv nor, mbuo se daaih haih duqv bungx nqoi liuz mbuo ganh duqv maaih mbuo ganh nyei lengc jeiv nyei hmuangv doic fai mbuo ganh duqv zoux ziouv. Se gorngv domh mienh corc yiem jienv nor, mbuo zoux mbuangz nyei mienh mbuo maiv haih zoux ziouv aqv. Weic zuqc mbuo benx ga'nyiec bieqc daaih nyei mienh nor, mbuo zuqc muangx nzengc ninh mbuo nyei waac. Ninh mbuo hnangv deix nor nyanc, ninh mbuo hnangv deix nor yiem, ninh mbuo hnangv deix nor zoux gong. Ninh mbuo oix nyanc hnaangx ngaengc fai oix nyanc hnaangx mau, ninh mbuo oix nyanc lai-nzaaih fai nyanc lai-zaamv, nyanc fan-ziu nzauv mbiaatc fai mv mbiaatc, nyanc weic zinh nongh nyei fai mv nongh. Mv deix yietc zungv naaiv mbuo ganh nyei zungv daaih mv dungx gorngv taux aqv. Mingh taux mbuo kungx ei ninh mbuo zoux hnangv. Hnangv naaic mbuo siang-mienh mbuo mingh taux mbuo mv bieqc hnyouv haaix nyungc mbuo zuqc naaic deix nyei saah. Loz-hnoi domh mienh zanc-zanc njaaux mbuo zoux sieqv nyei mienh. Da'faanh nqa'haav hingv meih mingh zoux mienh nyei nyaam, meih mingh taux meih oix zouv hnaangx meih zuqc naaic gaax maa, zouv mbu'ziex korqv, zouv mbu'ziex yienv, fai naaic gaax maa zouv haaix nyungc lai, oix hnangv haaix nor zouv, zouv torng fai zoux nqaai nyei, mbuo zuqc naaic. Mienh muoz-doic, mbuo zoux mbuangz fai zoux laangh nyei mienh se maiv zeiz hungh hec. Mbuo oix zuqc muangx yaac zuqc ei nzengc nqox nyei diex maac, fai mbuo nyei ong-daa maa-diev, mbuo nyei auv nyei domh mienh oc. Fai mbuo ganh nyei eix nor, mbuo daaih mv maaih aqv, maaih mv baac zoux mv duqv, weic zuqc mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv, muangx ninh mbuo dorh. Mv gunv nzunc baav mbuo ei nzengc ninh mbuo waac zoux nzengc daaih, ninh mbuo gorngv mv horpc hnyouv, mv horpc nzuih, ninh mbuo lorz waac daaih gorngv meih, daanh meih, meih yaac zuqc laengz dorngc. Naaiv se benx yietc nyungc loz-leiz dongh wuov hoic mbuo mienh nyei m'sieqv dorn camv nyei. Zinh ndaangc se gorngv mbuo caux haaix baan mienh, caux haaix dauh mienh, caux haaix dauh nyaam, haaix dauh gux gorngv waac, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo zoux nyaam nyei ziangh hoc ninh mbuo siouc nyei kouv, mbuo ziex dauh yaac fih hnangv nyei nyiemv jienv gorngv, nyiemv jienv gorngv taux ninh mbuo nyei zeqc naanc, dongh ninh mbuo zuqc ninh mbuo maa-buoc hoic nyei ziangh hoc. Maa-buoc hoic corc se mv gaengh gaux, nqox aengx caux jienv hoic. Maaih dauh ninh gorngv, da'faanh ninh nyei maa-buoc yietv nqoi nzuih hemx ninh nor, ninh nyei nqox ziouc oix zuqc gan jienv qam jienv dueiv, gan jienv hemx aqv. Se gorngv maa-buoc gorngv nqox mv ko lo nor, aav dangh ninh mbuo gorngv naaic ninh hnamv ninh auv daaih liuz aeqv, muangx ninh auv nyei waac liuz aeqv, mv tengx ninh nyei maac hnangv naaic nor, ninh nyei maac hemx, ninh nyei dorn yaac zuqc hemx, aav dangh ninh ong-buoc aengx gan jienv gorngv. Mv fai maaih deix ninh nyei maac gorngv i joux, ninh nyei auv njiec njomc dau joux liuz nor, ninh dongz sin haih mingh mborqv ninh auv nyei, se zoux daaih weic tengx ninh nyei maa, weic zoux bun ninh nyei maa hiuv duqv gorngv ninh hnamv ninh nyei maa gauh camv ninh auv nyungc wuov. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo corc longc mv deix leiz gunv mbuo nyei jaa, gunv mbuo nyei biauv, gunv mbuo nyei hmuangv doic. Meih hnamv daaih ninh mbuo daaih zoux mbuangz nyei mienh, ninh mbuo maaih lamh hnamv nyei fai? Maaih dorngx mangc nyei fai? Ninh mbuo siang-mienh daaih taux, ninh mbuo yietc nyungc mv hiuv. Domh mienh yaac mv zeiz ninh mbuo domh mienh, biauv yaac mv zeiz ninh mbuo biauv, muoz-doic yaac mv zeiz ninh mbuo nyei muoz-doic. Coux yietc zungv mv zeiz ninh nyei dorngx. Mv baac ninh laengz nyunc guangc jienv ninh domh mienh nyei biauv, guangc jienv ninh ganh nyei gen, guangc jienv ninh nyei muoz-doic cien-ceqv daaih taux caux meih yiem. Gorx mbuo, weiv mbuo, mbuo zoux nqox nyei mienh aac, meih mbuo zuqc bieqc hnyouv, meih mbuo zuqc hiuv duqv gorngv m'sieqv dorn hnyouv qiemx zuqc Ziouv, ninh mbuo cingx daaih laengz guangc jienv hmuangv doic daaih ziouc meih, weic bun ninh ganh aengx maaih ninh ganh nyei jaa, maaih ninh ganh maaih lamh hnamv dorngx. Ninh mbuo taux daaih ninh mbuo yietc nyungc mv hiuv. Loz-hnoi mbuo mienh gorngv auv daaih taux biauv, nqox cuotv wuov naaiv zoux gong, nqox mingh caux doic nziaauc, nqox mingh caux a'nziaauc doic ndorh nziaauc zoux jorm, guangc jienv auv yiem biauv, mangc haaix mv zeiz. Ganh caux domh mienh yiem hnangv haaix yiem yaac mv jorm. Gengh zien ei Ging-Sou nor, meih mbuo dorh ninh mbuo taux daaih, meih mbuo zuqc mbienx ninh mbuo, caux ninh mbuo zoux doic, jiu zuoqc doic, mingh haaix yaac baac zuqc dorh jienv ninh mingh. Se gorngv ninh yiem biauv, meih caux ninh yiem biauv, meih zuqc mbuox ninh zouv hnaangx mbu'ziex korqv fai yie mbuo nyei suqc bungh yiem haaix, yie mbuo hnoi nyei mau nyanc se zaamv fai nzaaih. Oix zuqc dorh jienv ninh, oix zuqc bun ninh hiuv duqv gorngv domh mienh nyei eix hnangv haaix, liuz ninh hnangv haaix nor zoux, zoux duqv horpc. Mbuo mv zeiz sueih binc auv daaih taux daaih, hnangv mbuo mienh gorngv nor, hnangv lomh miu dapv bieqc mbuoqc, yietc nyungc mv hiuv, mv hiuv zaaix, mv hiuv mbiaauc. Daaih taux daaih haaix nyungc yaac mbuo ganh zuqc hoqc hiuv. Maaih deix nyaam naaic maac, zouv mbu'ziex yienv hmeiv, maac yaac zuqc ziangx oix dau mv oix dau, fai oix zuqc zoux daaih mienv mienv nyei, jatv yaac maiv doic jatv, caux nyaam gorngv waac nziaauc yaac maiv doic gorngv. Oix zuqc zoux ziangx mekv mekv nyei bun nyaam gamh nziex. Mbuo weic haaix diuc oix zuqc hnangv nor zoux? Hnangv nor zoux liuz aeqv, zorqv duqv ninh mbuo nyei weic fai? Mv oix bun ninh mbuo buatc mbuo nyei hnyouv. Nzauh heix aqv dangh mbuo gunv maiv njiec, nzauh heix dangh mbuo nyei nyaam mv mbuoqc mbuo fai? Se gorngv meih zoux zien Ziouv nyei mienh, Giduc nyei hnyouv ninh mv zeiz oix bun mbuo hnangv nor zoux. Giduc kungx njaaux mbuo hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Funx mienh caux mbuo fih hnangv nyei. Hnangv naaiv nor mbuo sienx Ziouv nyei mienh zoux maaz-buoc, mbuo mv zeiz za'gengh zoux maaz-buoc daaih gunv jienv nanv jienv hatc maaz, liuz zoux ciouv nyei, zoux duqv maanh nyei, hoic mbuo nyei mbuangz. Zinh ndaangc nyei mienh za'gengh zuqc mv deix leiz hoic camv. Zoux nyaam nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Se gorngv beiv hnangv yie mingh zoux mv buonc mienh nyei mbuangz, yie nyei maaz-buoc hoic yie kouv, yie duqv dorn. Nqa'haav hingv haaix dauh zoux nyei mbuangz, yie aengx oix hoic yie nyei mbuangz hnangv yie nyei maaz-buoc hoic yie nor. Hnangv naaic mbuo mienh nyei im nyei hnyouv yietc baan jiex yietc baan ninh maiv haih dingx laaih. Mbuo qiex jiez nyei hnyouv, mbuo nyei hnyouv zorc mv longc nyei hnyouv naaiv, yie linh daaih aengx mingh linh mingh taux fu'jueiv, fu'jueiv nqa'haav hingv ninh mbuo aengx linh jienv yietc kang jiex yietc kang. Mbuo hnangv nor zoux se hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc, hoic haic mbuo nyei maengc, zoux bun mbuo yietc seix mv maaih njien-youh, weic zuqc mbuo duqv mv deix mun haic nyei dorngx, siem haic nyei dorngx yiem jienv mbuo nyei hnyouv ndo nyei dorngx. Mienh muoz-doic, Ziouv mv a'hneiv bun mbuo hnangv nor zoux bun mienh. Meih nyei mbuangz, Ging-Sou gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, funx mienh gauh longx ganh hnangv naaic. Mbuo zuqc funx mbuo nyei mbuangz benx mbuo nyei cien sieqv, funx mbuo nyei laangh benx mbuo nyei cien dorn, mbuo za'gengh hnangv naaic hnamv. Hnangv nor nor mbuo se puix duqv zoux Ziouv nyei mienh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo ding dangv oc, mbuo muangx dangh nzung daaih. O jangx taux yie mbuo, meih mbuo yiem Liaauc Guoqv caux Taiv Guoqv loz fai ziex dauh. Ih zanc mbuo duqv leiz bun nzaanx, gengh maiv haih fangx buangh zuangx gorx-muoc yiem longx nyei fai. Mbuo zanc juangc jienv laangz, mbuo yietc norm leiz-baaix duqv buatc hmien mienh muoz ziex nzunc. Jangx zuqc mbuo juangc jienv ceng Ziouv, gengh ndongc wuov dorngx hnyouv, maiv hiuv duqv mbuo zuqc bun nzaanx. Gengh leiz jiu-baang mienh muoz daaih duqv ziex ziepc hnyangx, maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem haaix oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dongh yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo juix fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. maiv hiuv ih zanc hnangv haaix. Mbuo yiem naaiv oix zuqc dongh eix, tov mbuo nyei Tin-Hungh caux mbuo dauh dauh dorngx yiem. Tov mbuo taux mienh muoz, mbuo ih zanc yiem go, tov meih mbuo jueiv fienx lorz doic. Mbuo cingx daaih haih duqv orn fiem, maiv gunv mbuo yiem haaix, mbuo oix zuqc sienx wuonv Tin-Hungh. Mienh muoz-doic mbuo muangx buatc nzung liuz mbuo aengx gorngv taux zoux maa-buoc zoux mbuangz nyei jauv-louc. Se gorngv mbuo zoux mbuangz, mbuo buangh domh mienh hnangv naaic zoux bun mbuo mun nyei, mbuo maiv oix. Jangx jienv mbuo nqa'haav hingv mbuo nyei seix mbuo mv dungx hnangv nor zoux. Ih jaax hnoi naaiv nziex duqv bungx nqoi camv nyei, mv zeiz camv, maaih deix bungx jiex ndaangc mi'aqv. Maaih deix zungv aengx daux gangx zoux. Maa-buoc oix zouv lai-hnaangx hnangv haaix nor zouv zuqc mingh naaic nyaam yaac maaih nyei. Fai zuqc mbenc ziangv heuc nyaam nyanc hnaangx yaac maaih nyei, tengx nyaam zoux naaiv zoux wuov yaac maaih. Mv baac mbuo, Ging-Sou gorngv laanh oix zuqc fu-sux laanh. Mbuo lorqc faix nyei mienh mbuo zuqc fu-sux lorqc hlo nyei mienh. Naaiv se benx Ziouv njaaux nyei waac. Mv baac mbuo mienh njaaux nyei waac se hnangv haaix nor? Mbuo mingh jiex cing-jaa nyei saah? Mienh zoux cing-jaa bieqc gaengh nyei ziangh hoc ninh mbuo njaaux siang-mbuangz hnangv deix njaaux. Zinh ndaangc yie gorngv jiex nyei, ninh mbuo gorngv bieqc mienh nyei gaengh zuqc mienh mbaengh, bieqc mienh nyei nzunv zuqc mienh gunv, bieqc mienh nyei biauv zuqc mienh ndauv. Yietc zungv naaiv gorngv zuqc haaix dauh? Gorngv zuqc naaic dauh siang-mbuangz nyei saah? Mbuo ndaauv deix ninh mbuo yaac zuqc mbaengh mbuo nangv mingh. Mbuo yiem jienv ninh mbuo dorngx mbuo zuqc muangx ninh mbuo gunv mbuo nzengc. Mbuo yiem ninh mbuo biauv, ninh mbuo oix piqv oix ndauv mbuo oix hnangv haaix nor yaac baac, mbuo zuqc bun ninh mbuo zoux, weic zuqc leiz se bun mbuo hnangv nor. Mbuo naaiv corc mv gaux, mbuo oix bieqc gaengh nyei ziangh hoc ninh mbuo aengx zorqv maa-buoc nyei houx ndiux jienv gu'nguaaic bun dauh siang-mbuangz nzun gan maa-buoc nyei houx-norngh ndoqv jiex. Mbuo ganh hnamv gaax nyungc leiz. Se gorngv mbuo oix gunv mienh, bun mienh mbuoqc mbuo, mbuo longc hnamv mienh nyei hnyouv gunv, mbuo longc bieqc hnyouv nyei gunv. Se gorngv mbuo hnangv nor gunv nor, fu'jueiv yaac maaih lamh hnamv dorngx, ninh yaac taaih mbuo hnamv mbuo weic zuqc ninh buatc mbuo hnamv ninh. Mv zeiz gorngv taaih mbuo hnamv mbuo laaix zuqc gamh nziex haic mbuo. Liuz aeqv, da'faanh mbuo yiem ninh mbuo se zoux longx nyei, mv baac se gorngv meih pien buix fai meih piatv gu'kuotv mingh, fu'jueiv a'hneiv gauh mv fiungc aqv, weic zuqc meih yiem jienv haeqv ninh mbuo kouv haic. Mbuo nyei maengc mbuo mv zeiz yiem daaih hoic mienh. Ging-Sou yaac mv oix bun mbuo hnangv nor. Mienh muoz-doic, se gorngv mbuo zoux zuqc mbuangz nyei mienh, mv gunv mbuo benx Giduc mienh haaix jangx duqv bungx nqoi daaih, mv baac mbuo mv zeiz zoux sic daaih kaex jienv domh mienh nyei m'nqorngv. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux mbuo nyei domh mienh. Ninh mbuo zoux mbuo nyei m'jangc dorn nyei domh mienh, benx mbuo nyei gu'nguaaz nyei gux. Hnangv nor nor ninh dorh ninh fu'jueiv kouv nyei ziangh hoc ninh yaac jiex daaih. Ih zanc mbuo caux ninh fu'jueiv dorng jaa, mbuo yaac zuqc tongx nimc, mbuo yaac zuqc taaih ginx domh mienh nyei. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo yaac oix zuqc hiuv duqv naaiv dauh fu'jueiv yaac mv zeiz mbuo ganh yungz daaih. Mv dauh sieqv ninh mbuo domh mienh mv baac yungz kouv dorh kouv nyei. Ninh mbuo fungx daaih bun mbuo taux dorngx daaih, mv zeiz fungx daaih bun mbuo zoux nouh, mv zeiz fungx daaih tengx mbuo zoux bou, fungx daaih weic bun ninh mbuo orn jaa maaih ninh mbuo ganh nyei jaa-dingh jaa-ndiev, bun ninh mbuo maaih jaa maaih junx hnangv, mv zeiz zoux mbuo nyei nouh. Mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh mbuo ganh nyei mbuangz. Da'faanh mbuo haiz mienh gorngv haaix nyungc yaac baac, mbuo zuqc muangx i bung. Weic zuqc maaih deix mienh aac, haaix jangx nqa'haav nyei mienh douc waac daaih taux mbuo nyei m'normh, mbuo yaac mv duqv naaic, mbuo yaac mv duqv mangc, mbuo yaac mv zuov. Mbuo ziouc mingh mbuox fu'jueiv. Fu'jueiv dongz sin aeqv, mborqv mbuo nyei nyaam aqv. Naaiv se hoic haic dauh mienh. Mbuo ganh hnamv mangc gaax, se gorngv mbuo haih zoux ziouv, mbuo haih zoux nqox, mbuo haih zoux maac, dongh dauh siang-mienh daaih taux mbuo nyei dorngx, ninh zungv oix yietc liuz caux mbuo yiem. Ninh mv haih mingh haaix, weic zuqc ninh dingc hnyouv liuz, ninh nyei maengc yietc liuz yiem naaiv. Dorh mbuo, meih mbuo ganh mangc gaax mbuo nyei nyaam, mangc gaax mbuo nyei mbuangz, ninh se benx zuqc haaix nyungc mienh. Jiex daaih meih mbuo mv hiuv duqv longc haaix nyungc leiz doix ninh. Mv baac se gorngv ih zanc meih sienx liuz Ziouv, meih oix zuqc maaih maengc goiv yienc. Da'baav mienh mv gunv gorngv sienx Ziouv mv baac ninh mbuo corc mv gaengh goiv ninh mbuo nyei maengc. Yiem biauv beic ndiev ninh mbuo corc maaih zoux mv benx nyei jauv, fai beic ndiev ninh mbuo corc haih hoic ninh mbuo nyei mienh, beic ndiev ninh mbuo haih zoux doqc bun fu'jueiv. Meih beic ndiev zoux nyei jauv meih bingx mv mbueiz Ziouv oc, weic zuqc Ziouv buatc nyei. Meih yiem biauv, meih yiem huaav zouv lai-hnaangx dorngx, meih yiem biauv gen, fai meih yiem huaav su'bungh, meih yiem huaav dungh njoh caux mienh gorngv nyei waac, Ziouv haiz nzengc. Hnangv naaic mbuo zuqc taaih mienh, zuqc hnamv mienh ei Ziouv nyei waac. Gorngv taux naaiv nor, yie jangx taux yiem Ging-Sou maaih i dauh maaih doix i mbuangh maac. Mbuo mienh heuc Luther. Ninh se benx ganh fingx mienh, ninh se mv zeiz Yiutai Mienh. Ninh longc nqox daaih, ninh nyei nqox mv lauh ziouc daic mi'aqv. Ninh mbuo i juoh nziex. Ninh nyei maa-buoc heuc ninh mbuo nzuonx aqv. Yie mv maaih fu'jueiv bun mbuo aengx longc. Hnangv naaic mbuo gunv nzuonx mingh aengx lorz siang-nqox, aengx orn siang-jaa duqv nyei. Yie nduqc dauh auv-guaav hnangv, yie mv haih goux mbuo yaac mv haih dorh mbuo. Ninh qaqv gorngv gau, nzuonx aqv. Ninh nyei mbuangz faix wuov dauh nzuonx mi'aqv. Mv baac aengx zengc yietc dauh dongh wuov maiv kangv nzuonx. Mv zeiz mbuangz faix wuov dauh benx mbuangz hoc. Hnangv naaic nor maaih dauh nzuonx, maaih dauh mv nzuonx. Ninh ciouv, ninh qaqv tov ninh nyei maa-buoc. Ninh maa-buoc heuc ninh nzuonx, ninh gorngv, Yie mv nzuonx. Ninh hnangv daaih naaiv gorngv ninh waac, ninh gorngv, Aa maa mingh haaix, yie caux jienv maa mingh. Maa nyei muoz-doic oix benx nyei muoz-doic. Maa nyei Tin-Hungh oix benx nyei Tin-Hungh. Hnangv jangx meih nyei Tin-Hungh yaac dorngx nyei Tin-Hungh, meih nyei muoz-doic yaac dorngx nyei muoz-doic. Meih mingh haaix, meih dorh jienv yie mingh, meih mv dungx guangc yie, yie oix yietc liuz gan jienv meih mingh. Dongh wuov dauh nyaam za'gengh hnamv haic ninh maa-buoc. Ninh nyei maa-buoc za'gengh hnamv haic ninh, mv hoic ninh. Ging-Sou mv gorngv taux ninh maa-buoc hnyouv waaic, mba'nziu pien, zoux doqc bun ninh mbuangz, mv zeiz, yaac mv zeiz aapv ninh. Ninh ganh buatc ninh maa hnamv ninh, liuz ninh aengx hiuv duqv ninh nyei maa hnamv Tin-Hungh, gamh nziex Tin-Hungh. Hnangv naaic nor, ninh nyei maa yaac guaav, ninh ganh yaac guaav, nqox daic nziouv mingh. Ninh gan jienv ninh nyei maa nzuonx, ninh muangx nzengc ninh maa nyei waac. Ninh maa heuc ninh mingh ndeic, mingh gan mienh nzaaux mbiauh ndortv, ninh yaac mingh. Ninh maa heuc ninh mingh mienh nyei haaix dauh haaix dauh la'benv wuov, mingh yiem ninh mbuo nyei ndopv-liuh, ninh yaac mingh. Ninh muangx nzengc ninh nyei maa-buoc nyei waac. Liuz wuov dauh mbuangz yaac za'gengh duqv Ziouv ceix fuqv bun ninh. Mienh muoz-doic aac, mbuo se benx zuqc haaix nyungc maa, mbuo yaac benx zuqc haaix nyungc mbuangz. Da'baav mienh buangh zuqc maa-buoc longx nyei mv baac mbuangz ganh mv ziangh horngh yaac maaih nyei. Se gorngv mbuo buangh zuqc domh mienh hnamv mbuo, mbuo mv dungx bangc domh mienh hnamv mbuo liuz mbuo zoux mv ziangh horngh nyei jauv. Da'baav mienh nqox maiv haih hnamv mv baac se ong-buoc maa-buoc longx nyei, muoz-doic cien-ceqv yaac longx nyei, zoux bun ninh mbuo yaac haih yiem duqv jiex, yiem duqv jorm. Mv zeiz hnangv naaic nor, ninh mbuo haaix jangx maiv lamh kaux dorngx mbuo nzuonx biauv. Liuz aengx loz-hnoi nyei mienh aah, mv zeiz gorngv bungx cuotv mingh liuz aengx biaux nzuonx biauv duqv oc. Domh mienh mv bun meih nzuonx. Mv gunv mbuo mborqv jaax mborqv nangh mborqv daic yaac baac, meih nzuonx biauv ninh mv bun meih nzuonx. Weic zuqc ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo bungx cuotv mi'aqv, benx mienh nyei mienh liuz aqv, ninh mbuo mv longc nzuonx aqv. Naaiv se benx yietc diuc leiz longx nyei oc. Hnangv naaic loz-hnoi mienh mv nangc maaih guangc nqox guangc auv, weic zuqc mbuo nyei leiz jienv nyei, domh mienh yaac jienv jienv gunv, jienv jienv mangc. Liuz mbuo zoux fu'jueiv nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Mbuo yietv duqv dingc hnyouv liuz nor, mbuo yaac gengh mv daaux nqaang yaac mv hungh huotv, mv tuix nzuonx aqv. Mbuo gengh mangc jienv wuov ndaangc mingh hnangv. Ziouv gorngv mbuox mbuo nyei waac baengh nyei, yuonh nyei, mv bouh haaix dauh yaac mv zatv haaix dauh. Hnangv naaic Ziouv njaaux mbuo nyei waac, laanh oix zuqc hnamv laanh, laanh oix zuqc korv-lienh laanh, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, funx mienh gauh longx ganh. Hnangv naaic mbuo hnamv fu'jueiv mbuo biux mengh cuotv daaih, mbuo mv dungx gamh nziex ninh mbuo buatc mbuo nyei hnyouv. Mv dungx zoux ziangx jatv yaac maiv doic jatv, gorngv waac longx yaac maiv doic gorngv. Zanc-zanc oix zuqc zoux daaih haaix jangx mienv mienv nyei, zoux daaih haaix jangx gamh nziex nyei bun mienh liemh maiv doic caux mbuo gorngv waac. Oix gorngv deix waac mv baac gamh nziex gau wuov nyungc wuov. Nzauh heix jienv fu'jueiv mv muangx mbuo nyei waac, fai mbuo gunv maiv njiec, mbuo nzauh heix jienv mbuangz buatc mbuo hnamv ninh mbuo liuz nor, dongh mbuo hnamv ninh mbuo mv diuc hnyouv zoux bun ninh mbuo duqv daamv. Naaiv mbuo ganh hnamv liuz mbuo ganh gamh nziex hnangv lorqc, gengh zien se mv haih hnangv naaic oc. Mienh muoz-doic, mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo i bung zungv laanh oix zuqc lorz qangx zoux longx bun laanh. Mv zeiz laanh oix njaapc laanh, laanh oix caaiv laanh njiec, naaiv se mv zeiz Ziouv njaaux mbuo nyei waac. Ziouv njaaux mbuo se laanh taaih laanh, laanh zoux longx bun laanh. Haaix zanc mbuo maaih qangx fai mv gunv mv maaih qangx, mv baac mbuo zungv oix zuqc lorz qangx zoux longx bun mienh. Se gorngv meih hiuv nyei gorngv naaiv zoux longx nyei jauv mv baac meih mv zoux, zungv benx zuiz mi'aqv. Naaiv se Ziouv njaaux mbuo nyei waac. Mienh muoz-doic, ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc aengx nzengc hnangv naaic, tov Ziouv ganh caux meih mbuo dongh yiem, bun mbuo baengh orn nyei oc. Jiex hnoi mbuo aengx buangh jiex. mbuo nyei auv-joih mbuo ganh zuqc hnamv, zuqc hnamv zuqc goux, maiv duqv zoux bun ninh nzauh. Zuqc hnamv mangc gaax ninh nyei die maa ninh buangh jienv daaih, laengz daaih caux meih puix seix, meih gengh oix zuqc hnamv ninh. Auv-joih gox daaih zuqc hnamv fih hnangv, ndongc haaix a'mangc, a'mangc yaac ganh ganh nyunc daaih. Buangh zuqc sieqv yaangh yaac zuqc guangc, maiv gorngv ninh nzueic. Maaih dungz la'nqoix mingh bueix, meih gengh oix zuqc goux longx jaa-dingh. Caux maaih dorn daaih nduov zuqc meih, siou zien meih gengh maaih mienh, gengh tov meih yaac oix zuqc guangc nqoi. Mbuo benx cai-doix mbuo zuqc lomh nzoih, oix zuqc dongh fiem. Mbuo cingx haih duqv kuh yiem, cingx daaih haih maaih njien-youh baengh orn. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, kuing 95 685 4776. Kuing 95 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。